Indakenba changsatai rimchaksoa sakantikon ia angni Sandilokoba YouTube channel-ona. Indakenba ripengrang na·simang bang·batan angni bimungkode ma·sitengen. Indakenba angni bimungkon BU4 Arsang man·enba minga. Indakenba na·simang nienga Sandilokoba YouTube channel-ko. Indakenba da·alni topic ba da·alni video na·simangna skiani video ong·enga. Ian jemangan YouTube channel donga, uarangna ong·batenga. Unigimin na·simang video-ko bon·ina gita jotton ka·bo, maidakgipa update-chim da·o na·simang. Indakenba da·ode ia mobile screen-ni sajok, indakenba na·simang iano seako nikenga. Account action required ineba seako nikenga. Unigimin na·simang da·alni video-de ian ong·enga. Jemangan YT jakkala uarangna ong·batenga. Unigimin na·simang video-ko bon·e nina gita jotton ka·bo. Da·ode ia angni palde indake dake mesokenjok. Maming dakna gitaba man·jaenjok. YouTube nina gitaba man·jaenjok. Indake action ong·enga mo. Indakenba da·ode anga na·simangna WhatsApp-niko mesokgen. Da·ode ia WhatsApp-nikoba link-ko step-oba man·jaenjok, nina gita man·jaenjok. Haida na·simang indake dakon jadrengnaba gnang, duk ong·naba gnang mitamrangde mo, unigimin na·simang iako jadrengna gita nangjawa. Iano na·simang sign in-gipako direct step-tebo. Ne, unigimin na·simang iako jadrengpil·gijin tarietenga. Unigimin sengbo on·china tamchaiakon, da·ode sign in-gipa nikenga. Sign in-gipako step-tebo. Da·ode iano check in info ine nakatamo, uni ja·mano iano verify with you, it's you-ba donga. Uni ja·mano iano nang·ni YT-ni password-ko gapatna gita nanggen. Da·ode YT-ni password-ko gapataha, anga dongbataha on·tisa. Uni ja·mano iano na·a jekon get verification daka, mo je number-kon. Ua phone number-ko on·bojok. Two step verification-ko jekon dakaro, ua phone number-ko on·bojok. Nang·ni two step verification dakgipako. Ja·mano iano nang·ni mobile number-ko gapatbo. YouTube-ni mobile number-ko. Da·ode anga angni YouTube-ni mobile number-koba gapataha. Uni ja·manode send dakatbo. Uni ja·manode send dakataha. Uni ja·manode iano nang·ni Gmail sokbagen. Ia SMS sokbagen ia kai. Ia SMS sokbakgipako verification, verify ka·bo automatic-an ong·a ia. Uni ja·manode ian ong·aijok. Da·ode ian ong·aijok. Indake dakdaksa nangaia namen altubea. Ia kai. Da·ode man·jokbamo. Ia. Indakenba da·ode ian ong·aha. Ian ong·aenok da·alni video. Indakenba na·simang nisenggipa sakantikoba mairong pila mittelbea. Channel-ko namnikenchim na·simang like ka·enba aro subscribe ka·enba donna gita man·gen. Jemangni YouTube channel-o indake problem ong·achim na·simangba indake tarie bon·tangtangba. Indakeming da·ode maming problem-de ong·jaha. Indakeming na·simang ia angni Sandilokoba YouTube channel dingtang dingtang dakgipa video-rangko na·simang salanti niksona gita man·gen. Angade jeba si upload ka·ene, gimikkon upload ka·aia. Unigimin na·simang nikangna gita man·aigenmo jekoba, jechi anga ukon upload ka·taikba sangade, ne. Unigimin da·ode ia gimikan ong·aiha, da·ode na·simangna YouTube-koba nimesokgen. Ia kai, da·sina man·jachim bamo, indakeming iarangan ong·a. Sakantikon mitela, thank you aro thank you all. Mitela.